Dad fi anfon link ar Facebook, dwi'n meddwl. I was just like, do you know what? I've got nothing better to do during lockdown. Let's do it. Best thing I ever did, so yeah. So nes I gweld y thing efo thing gwmpas yma, dda, ma hwn sounds interesting. But nes i'n jumpio gyntaf, nes i'n meddwl amdano fo. Ben nes i'n dweud, dwi eisiau bod challenge, dwi bod pwysio fy hun, a dwi eisiau bod dita fy hun. Di byddag yna disabilities dim stopio chdi. I remember I was very scared because I told you about this as well. I don't do well with being on call with people that I haven't met in person. It was so scary. It was, I was crying literally just before the call. I was like, do I join? And I was like, are we going to join? Gael swm gyntaf a gyda'n just fatha bonkers and more excited. Oh my god, hello, pawb o bod dim. A dwi'n yn bonkers a gael pawb o gyda eisiau join i mewn siarad yn y hunain o hynna. Diolch pawb sydd rili fwynhau'r sesiwn yna. Sydd rili fwynhau... Dechreuodd y syniad falle 20 mis yn ôl? Bach mwy, probably. Yeah. Just cyn i lockdown digwydd, oedd y syniad oedd i trio cael grŵp o bobl ifanc gyda'i gilydd i wneud prosiect really uchelgeisiol gyda darn o testyn oedd yn really diddorol. So nes I awgrymu beth am Faust, cyfieithiad T. Gwyn Jones, i wneud rhywbeth oedd yn really immersive am y cynulleidfa, am yr ensemble o'n i'n gweithio gyda, ac I trio rhoi brofiad newid I pawb oedd yn neud cynnwys yn y broses. So nid just i'r cynulleidfa, ond I ni I gwthio ein hunan fel tîm creadigol, I ni gwthio'r ensemble o'r pobl ifanc, a hefyd I ni gwthio ein broses o gweithio a sut ni'n gallu trio pethau newydd. A wedyn digwyddodd lockdown. A wnaeth popeth newid. Do. Stori Faust amdan pwysau mae pobl yn rhoi ar pobl, a'r pwysau dyn ni'n rhoi ar ein gilydd. I just, mae yna fel syniad o beth ydy kind of byw bywyd i'r llawn, a hwnna di'r, mae'r stori amdan trio bod yn person ti ddim, a wedyn y consequences o just dim, y consequences o anghofio amdan pobl arall pan ti'n trio creu rhywbeth fake. Dwi'n meddwl oedd o just sy'n mae pob dy fod yn lockdown a ti lot o bobl ben eu hunan am hir, ac echa lot o bobl anghofio sydd di adnabod efo rhywun sydd di siarad efo pobl iawn. A lot of anxieties to go out again, mynd I pub a falle, Faust is about that. Ac hefyd sut mae
rhoi dy gefn ar pawb gallu effeithio well, like the repercussions of that. A pobl ddim sylwi, that's your fault, mate. I beth o'n i sy'n meddwl, pan sy'n dechrau'r stori ffos yn Greta, o'n i gweld y matyn o'r beth o'n edrych dechrau, y costiwms yn wisgo, beth oedd ac yn nhw'n siarad, oedd jyst yn really weird darllen y stori, ond dwi'n meddwl fatha pobl, dwi'n meddwl fatha tam dyn nhw'n fatha, beth bod i'n pizza, na, hwn di real life stori. Cynhyrchiad dyn ni'n adeiladu yw Faust a Greta. A'r peth arall am y stori greiddiol yw fel llawer o classical text, dyn ni'n gweld yn Hamlet gyda Ophelia, dyn ni'n gweld gyda King John a Constance, yw y syniad fod mae'r merch yn y stori yn really pivotal i beth sy'n digwydd i'r lead character, ond ni byth really yn gweld beth sy'n digwydd i nhw. Cyn i chdi ddechrau wedi cael Sean's ball, oce? Na, ydych chi'n Greta. Greta pam? O'n i'n meddwl bod chdi'n caru Greta. Honestly, it felt quite empowering, in quotes, to be able to give a voice to characters who were rather wronged even in their time, and to look at that from a modern perspective, and to consider how they'd be viewed in our time, and then to sort of try and give them some kind of justice. Ond dyma'r bit lle mae ar ben ei hunan, a mae'n sort of siarad ei hunan mewn i lladd ei hunan, a wedyn mae'r anylion, y lleisiau o'r cathedral, mae'n meddwl taw nhw sy'n safio fe, cos mae just ar fi'n crogi hunan a wedyn mae'n... Let's come into a circle. So, yn edrych ar tudalen 8, like, out of the light and into the dark, ond mae'r syntax y llinell ei hunan ddim quite yn juicy, it's not quite juicy enough as a line. What does syntax mean? The structure of a sentence. Oedd o'n daunting i wneud, dysgu leins oedd yn mor anodd iddi fi, oherwydd dwi ddim yn siarad Cymraeg lot anyways, ond o'n i'n gorfod edrych ar bob un gair a dysgu be oedd y gair yn meddwl, a wedyn trio cofio fo trwy fel paraphrasing yn pen fi i cofio beth i ddeud. So yeah, that's how I tackled it. O'n i'n meddwl oedd yn mor anodd. Pan mae Beth yn dechrau. Oh, there we go. Dyn ni'n neud hynna at tudalen... Dechrau eto wneud, Just kind of line. Yeah, okay. Yr hyn yn drefyn bob dyn, adolygu gwaith. Lle rhaid i wael yn nefoedd wyw, rhyw dolyn llwyd o'r wydrin lliw. Gwai, yma'r wyn y carchar cae. Hwn dwi'n mynd, dwi'n cymryd, ond am mynd. Oedd yn really helpu fe swnio fel meddyliau Faust. It really helped it sound like they were his thoughts or echoes of his thoughts or past memories or something. But really effective, really, really effective. Beth fwyn? A wnaethon mi ryw drog i ti? Allaf aros y trienni hwn. Yn wyr yn llwyr o dan dy law miwn. Gad i mi roddi'r llaeth i'r bach unwaith. Fe gwesgais at fy mbron am orchiau maeth. Hwyddont yw ddwyn a pheri i mi gwy, me fi fy hynau'n llafodd meddai'n twy. Wel, yn y stori ni, mae yna 2 Faust, ac yn y dechrau o bob sioe, da ni fflipio coin, ac da ni'n gwybod pwy sy'n chwarae fo bob sioe. It's all by chance. Faust. O Lorgan Lear, a welai di, a mae'r olaf waith, dy cabir i. Dydy a welais i mor glos, uwch ben fy nes ganol hanner nos. O blith papura a cyfrau wyd, gyfeichis bryd wrth William Fryd. Chawni di gopa'r bryn,
hangol dy oleuni gwyn. Crwydro gyda sbrydion fy. Drwy ogofeydd y crici hafru. Greta. Yeah, dwi'n meddwl i bobl eraill efo disabilities, they can do it obviously because I fod maen nhw'n meddwl fath o fi ddim, mae disabilities stopio chdi. Dydy ddim. Just gotta do it. If you can do it, you did it, you tried it. But... Un o'r pethau cyntaf ddath yn amlwg oedd bod sefyllfa Amy o ran ei chlyw, bod ni angen gallu gwneud rhyw camau cadarnhaol i wneud siŵr bod hi'n cael yr un profiad a yr perfformwyr eraill i gyd. A dim hwnna, dim llais pawb mewn y minimeg, mae'n mewn un pwynt a dwi'n clywed mewn pawb mewn un grŵp, mewn un room kind of thing. So, mae'n really cool kind of thing. Dwi'n meddwl, ar lefel hollol bersonol, sy'n ni'n licio meddwl bod ni gyd wedi bod yn trio gweithio tuag at cynnwys pawb yn yr un ffordd. Dwi'n gobeithio fatha mewn 10 mlynedd fatha dwi'n dal gweithio bod yn actress, because hwnna dwi'n bod yn y future. A'n dal yn introducio fatha deaf awareness dal yn mewn o'n hwnna. I dithio nhw, dwi'n bod ti'n fydda, but you can do it, because otherwise you don't know if you try it, kind of thing. Wel, hefyd mae'n teimlo fel nid jyst dau cyfarwyddwr sydd, mae pawb wedi cael mewnbwn i'r holl broses ynghyd â'r ensemble ei hunan oherwydd dechreuon i'r broses gyda nhw ar Zoom. So, nid ni sydd wedi dod lan gyda'r cysyniad yma sy'n dod mewn i'r gofod a wedyn mae pawb yn just symud lle ni eisiau nhw symud. Yr ensemble sydd wedi adeiladu ac ail siapio'r holl narrative, really, wedi paraphrasio eitha lot o'r testyn, newid fe mewn i lleisiau hunan. Mae Nico Dafydd fel cyfarwyddwr arall o ochr y lens, mae ganddyn ni Sam Jones sy'n creu y llais yn mynd nôl i'r syniad o'r ieithoedd yma, yn creu y ieithoedd dyn ni'n gweld yn dod trwy'r holl beth. So mae'n teimlo fel mae'n really cohesive. Mae hwnna yn really exciting, cos mae'n teimlo mae'r holl syniadau o lleoliadau'r golygfeydd i prif tensiynau'r cymeriadau, i'r ffordd mae cymeriad yn ymateb i ryw ddigwyddiad penodol wedi dod gan yr ensemble yma da ni'n cydweithio hefo. A wedyn, o'r syniadau bach yma, mae gennym ni tîm creadigol really profiadol yn kind of ehangu a ymestyn a herio'r syniadau yna mwyn creu'r gwaith. I think it was really powerful having 5 Gretas as well, because we got to really focus on shaping each stage of her journey. Oedd na take fatha go iawn oedd o'n gyfoes dod fatha heddiw. Wel, dwi bod yn teimlo bod dwi'n gwneud y gwaith gorau pan dwi hefo rhywbeth dwi eisiau improfio. Mae'n gwell os mae'n peth rhywun arall, a dwi'n gallu gweld, maen nhw wedi cael y syniad yma, ond dwi'n meddwl bod nhw'n gwneud y pwynt mor glir. I feel like we've taken the spirit of a story, or of multiple stories, and we've taken them out of their time. Which, I mean, in our adaptation, we've got text from the original Welsh translation, and we've got very modern, like things that were written the week before, sort of thing. Ond, dyn ni'n gallu dweud, wel, di'r darn yma ddim actually yn bwysig i bed dyn ni'n trio dweud. Dwi'n really hoffi gweithio hefo pethau hen a wneud nhw teimlo bod oedd nhw bob tro yn peth modern.